Kainai, kainai. Rom. Tai, tai, tai. Khoroksa, khoroksa. Khoroksa, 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 khoroksa phaidi. Token joma, token joma alamak je. Token, token. Nang, nang, mukla. Token ha, misni na lami te. Puilano sir no dipor kaham. Haikhe sir chwngno ang swngna muchungmani khe tini o kami, bo kami tini oro mairum bagwi tonglaimani. Hingkhe tei oro sabo phai manjagwi mairum bagkha tei bwswk family tong. Abo sai khwnarwk khe belai khe hamnai sir. Oro jaga Krishna Hao kami, Siduk Sora, nini school o IPFT Supremo totha sara Tripura rajyoni montri, Revenue Minister tei Fishery Minister chini Sir NC boni netritwe oro jaga mairung bakphaikha prai 150 poribar no thwgwi, jara naki nini corona virus ni twigwi lockdown wng tongmani. A lockdown wng tongmani jorago chini borok rok kwbangmano bai machaya, samung manya, aborokno basai khaigwi jara naki ekdom needy borokno tini 5 kg khaigwi mairung bak tongo. Chwng wansukha bwskang jorago haino tini nini 17 tarik May jora twi lockdown barwi thangphikha. Asa khai chwng chini Sir NC Debbarma ni netritwe wansukjak hai next date o chwng bawani bagwi porikolpona khai tongphikha. Haini bagwi ang chini party IPFT Teliamura division ni pokho theke chini Sir NC Debbarma no belai belai no kha kaham yapharo. Twmani hwnba tini chini oro Krishna Hao kami Siduk Sora e elaka o chini borok rok belai ni bikhra, belai ni kwrwi wng tongo. Aborok no tini protekta nukhung no thwgwi romaya phano jara naki bishes khaigwi tini chini borok kwrwi wng tongnai, a borok rok no tini protekta borok no 150 poribar no thwgwi 5 kg khaigwi mairung bakjakha. Hambai.